So she texts and she goes, Wel, croeso cynnes I bob un ohonoch chi. Ni'n gweld ffrindiau hen a ffrindiau newydd yma. Ni'n croesawu chi yn gynnes iawn i'n cwmni ni. Mae sawl un ar ei gwyliau, sawl teulu, sawl unigolyn ar ei gwyliau. Mae criw o'r bechgyn y capel, mae di mynd i'r boys camp sy'n cael ei gynnal gyda Eglwys yr Hyth, felly ni'n cofio amdanyn nhw. A holl, mae sawl gwersyll wedi cychwyn a ymgyrchoedd, felly ni'n cofio am hynny I gyd. Fel chi'n gweld, Emyr sy'n arwain I bore yma, ac yn ar ôl yr oedfa gai annog chi I aros, bydd paned yn y cefn fan hyn, ond bydd dim ysgosil heddiw, ond paned ar y diwedd. Yna prynhawn yma bydd criw ohono ni'n mynd I heol don, I gynnal oedfa yn y cartre hyn bobl, ac yna cyfarfod hyn o wedyn prynhawn yma am 5 o'r gloch ac Emyr eto yn arwain. Fi'n credu bod Meirion yn pregethu heddiw yn Ystrad Mynach. Felly ni'n cofio am Meirion hefyd. O ran yr wythnos, bydd cwrgweddi fel arfer fan hyn, nos Fawrth, 7:45. Mae lot I weddio amdano. Ni wedi cael ein calanogi yn ddiweddar efo gymaint sy'n dod i'r cwrgweddi. Felly ni'n ddiolchgar o hynny ac anogaeth I eraill I ddod ac mae gwaith gyda ni'n neud. Bydd eisiau torchi llewis I weddio nos Fawrth. Ac yna, Sul nesa os dyw ei mynd, wel na cyn hynny, dydd Gwener, mae yna amser paned, mae hynny dal yn cael ei gynnal, felly bydd hynny bore dydd Gwener 10:10, cofiwch am hynny, ac yna Sul nesa os dyw ei mynd, bydd Meirion yn pregethu bore a'r hwyr a'r Jameses yn cael cyfle I gael gwyliau. Mae casgliad y mis yn mynd at waith Heledd Job. Ni wedi anfon ei llythyr gweddi hi allan, felly gai annog I chi ddarllen y llythyr gweddi yna fel fod yn gweddiau ni yn bwrpasol. Ac yn ola wedyn fi'n credu, fel eglwys, ni'n wylo gyda'r rhai sy'n wylo ac ni'n llawenhau gyda'r rhai sy'n llawenhau. Ac ni'n llawenhau gyda Einion a Naomi ar ei diweddiad nhw. Oedd yn hyfryd cael y neges yni a yn sicr bod ni'n cofio amdano chi wrth I chi baratoi I briodi ond ni'n llawenhau gyda chi'ch dau. Wel, gadewch ni weddio. O ddiwyn tad, ni yn diolch nawr bod cyfle gyda ni I ddod ato ti dy hun, at y Duw byw, y Duw sydd ar ei orsedd, bod ni'n dod yn enw Iesu Grist, yr un buddigol, yr un sydd wedi concro pob gelyn sydd. O arglwydd, ni'n diolch I ti bod ni'n dod at un sydd yn ben ar y cyfan. O arglwydd, ni'n gofyn os gweli di fod yn dda, helpa ni nawr I ganolbwyntio, helpa ni, bob un ohono ni, yr plant sydd yma, yr oedolion yma, rhai sydd yn hun yma, helpa ni gyd nawr I ganolbwyntio, pan byddwn ni'n canu, byddwn ni'n canu gan feddwl be mae'r geiriau yn ddweud, a byddwn ni'n canu gan gwybod fod ni'n canu mwyn plesio yn gilydd, ni'n canu I dyfoli di. O arglwydd, helpa ni bob rhan o'r oedfa, wrth i'r gair gael ei agor, wrth i'r gair gael ei bregethu, helpa ni ganolbwyntio I fod yn bobl sydd yn fodlon plygu o dan awdurdod y gair, siarad yn ei bore yma, sgweli di fod yn dda. Ni yn cyflwyno y rhai sydd I ffwrdd o arglwydd bydd yn agos atyn nhw, y rhai sydd yn sal, ni'n gwybod am sawl un arglwydd ac anghenion bydd yn agos atyn nhw. Gen ni'n diolch arglwydd bod ni yn gallu cyflwyno yn gilydd, a bod ni'n gallu wylo gyda'r rhai sydd yn wylo. Bod ni hefyd yn gallu llawenhau gyda'r rhai sydd yn llawen. Gen ni'n cyflwyno Einion yn Naomi ti'n gweddio Dduw bydde di yn agos atyn nhw.
ac yn ei bendithio ac yn ei harwain. O arglwydd clyw ein gweddi nawr, rhagor ar ein disyddiadau ni, derbyn ni yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist ein gwaredwr. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd rhif 2 yn yr atodiad. Bydd y geiriau ar y screens. Arglwydd, tyrd. Hynny yw, mae Duw ym mhob man, mae Duw yn bresennol ym mhob lle, ac eto i ni'n gwahodd yr arglwydd, yn pledio i'r arglwydd i ddod yn agos ato ni fan hyn nawr. Arglwydd tyrd, a llefarad i, wrth i'n geisio barad y sanctaidd air. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu. Wel, ni am droi bore yma at yr Efengil yn ôl Marc. Ni'n dod i ddiwedd yr ail benod bore yma mewn i'r ddechrau'r trydydd benod. Os o'ch chi gyda ni, gobeithio bych chi'n cofio,
Os o'ch chi ddim, gallwch chi edrych. Tro diwetha, o'n i yn Marc, oedd Iesu yn delio gyda cwestiynau ynglyn ag ymprydio, fasting. A mae'r adran yna, penod 2, adnod 21, 22, yn gorffen efo'r darlun yma. Mae Iesu'n dweud, ni fydd neb yn gwnïo clwt o frethyn heb ei bannu ar hen ddilledyn. Os gwna fe dyn y clwt wrth y dylledyn yn newydd wrth yr hen ac fe ar rhwyg yn waith. Ac ni fydd neb yn tywallt gwyn newydd i hen grwyn. Os gwna fe rwyg ar gwyn y crwyn, fe gollir y gwyn a'r crwyn hefyd. A maent yn rhoi gwyn newydd mewn crwyn newydd. Y pwynt mae Iesu fel petai'n gwneud fyna yw bod wedi dod nid mwyn patio lan yr hen drefn. Mae wedi dod i ddechrau rhywbeth newydd. Rhywbeth sydd yn debyg mewn ffordd i'r hen, ond eto sydd yn newydd, yn frethyn newydd ac yn wyn newydd. A ni'n mynd i weld yr un peth mewn ffordd mae'r ymadrodd yna'n pontio yn arwain ymlaen i'r adran ni'n edrych arno fe bore yma, lle mae Iesu nawr yn mynd i fod yn siarad am y Saboth. Okay? So dy'r adran nesaf yma ddim yn dilyn yn gronolegol, ddim yn angen reidio bod y pethau yma wedi digwydd yn syth ar ôl, ond maen nhw'n dilyn yn resymegol neu'n thematic. Fel petai. Mae Iesu'n dweud mae wedi dod i newid ein dealltwriaeth neu i herio ein dealltwriaeth ni o'r Saboth, y seithfed dydd. Felly, na i ddarllen Marc penod 2, adnod 23, ymlaen i fewn i benod 3. Dyma air Duw. Un Saboth roedd Iesu yn mynd trwy'r caeau yd. A dechreuodd ei ddisgyblion dynnu'r tywysennau wrth fynd. Ac meddai'r Phariseiaid wrtho, edrych, pam maent yn gwneud peth sy'n groes i'r gyfraith ar y Saboth. Dwedodd yntai wrthynt, onid ydych chi erioed wedi darllen beth a wnaeth Dafydd pan oedd mewn angen ac eisiau bwyd arno ef a'r rhai oedd gydag ef. Sut yr aeth i mewn i dŷ Dduw yn amser Abiathar yr archoffeiriad a bwyta'r torthau cysegredig. Nad yw'n gyfreithlon i neb ei bwyta ond yr offeiriaid. Ac fe rhoddodd hefyd i'r rhai oedd gydag ef. Dwedodd wrthynt hefyd, y a wneithbwyd mwyn dyn, ac nid dyn mwyn y Saboth. Felly mae mab y dyn yn arglwydd hyd yn oed ar y Saboth. Aeth i mewn eto i'r synagog, ac yno roedd dyn a chanddo law wedi gwywo. Ac roeddent a'i llygaid arno i weld a fyddai'n iachau'r dyn ar y Saboth. Mwyn cael cyhuddiad i'w ddwyn yn ei erbyn. Dwedodd wrth y dyn ar llaw ddiffrwyth, saf yn y canol. Yna dwedodd wrthynt, a yw'n gyfreithlon gwneud da ar y Saboth yn te gwneud drwg? Achub bywyd yn te lladd. Roeddent yn fyd. Yna edrychodd o gwmpas arnynt mewn dicter, yn drist oherwydd ei hystyfnigrwydd. A dwedodd wrth y dyn, estyn dy law. Estynodd yntai hi, a gwnaed ei law yn iach. Ac fe aeth y Phariseiaid allan ar ei hunion, a chynllwyn ar Herodianiaid yn ei erbyn, sut yw laf. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Mae Bedwyr yn mynd i ddod ymlaen nawr i roi
stori'r plant. Ia, da chi ystod o blaen. Okie-doke. Mae gen i cwestiwn i chi'n gyntaf. Mae hwn yn testo chi. Beth yw job fi ar hyn o'r bryd? Gweithio ar golf course, da iawn ti. Test arall. Beth oedd hen job fi? Gweithio mewn ysgol. Beth yw un o'r pethau mwyaf chi'n meddwl fi'n colli o gweithio mewn ysgol? A sori, dim yr ateb yw plant. Na. Beth ydych chi just i dechrau nawr? Gwyliau haf. Chi efo 6 wythnos o gwyliau haf. 6 wythnos o dim ysgol. Fi angen cael ymlaen gweithio. Fi'n colli hwnna lot. Chi efo 6 wythnos neu beth bynnag chi moyn i gorffwys am 6 wythnos. Dim gwaith ysgol. Chi ddim angen deffro'n gynnar i fynd i ysgol. Mae hwnna'n neis, ond dwi. Chi'n lwcus. 6 wythnos cyfan. Nawr, be chi'n mynd i wneud i orffwys? Pa fath o bethau chi'n mynd i wneud? Gymnasteg? Gan bod gen ti'r bar newydd, byddai ti'n gallu bach o gymnasteg falle. Mae pawb yn gorffwys mewn ffordd gwahanol. Fi'n eitha hoffi gorffwys trwy mynd i'r ardd a wneud bach o garddio. A fi'n gwybod bydd hwnna falle yn wneud lot o bobl bach yn stressed. Ond i fi, mae'n helpu fi gorffwys. Mae rhai pobl falle jyst eisiau gorwedd lawr, edrych ar teledu. Beth am, os rhywun eisiau dweud ateb i fi, beth sy'n helpu chi gorffwys? Unrhywun? Mynd am dro. Mae hwnna'n un neis, mae hwnna'n gorffwys i rai pobl. Ti'n mynd i rhywbeth? Mynd mewn hot tub. Mae hwnna definitely yn gorffwys. Bach o pêl-droed, chwarae pêl-droed. Iawn? Ni gyd, hot tub a pêl-droed yn wahanol iawn. Ni gyd yn gorffwys mewn ffyrdd gwahanol, yn dyn ni. Okay? Ond mae e'n bwysig cael gorffwys. Chi'n gwybod beth yw y ffordd gorau i orffwys? Na weid wrthych chi. Da iawn. Y ffordd gorau i orffwys yw canolbwyntio a meddwl am Dduw. Iawn, achos mae Duw wedi wneud popeth drosto ni. Iawn? Mae dod i capel ar dydd Sul, neu fel oedd yn Calemyr yn darllen y Saboth, mae dod i capel ar dydd Sul yn ffordd o orffwys. Ni'n cael eistedd, ni'n cael gwrando ar beth mae'r Beibl yn dweud wrtho ni. Ni'n cael addoli, ni'n cael canu i Dduw. Ni'n cael treulio amser gyda pobl Duw, pobl ni'n caru, a mae hwnna yn un o'r ffyrdd mwyaf pwysig i ni allu orffwys. A mae Duw wedi rhoi dydd Sul bob wythnos i ni gael diwrnod o orffwys. Okay? Chi nawr gyda 6 wythnos o gorffwys, chi efo loads o amser. Chi'n lwcus. Ond mae Duw ddim jyst yn edrych ar ôl y 6 wythnos yna, mae wedi edrych ar y blwyddyn cyfan a meddwl, reit, bob wythnos mae pobl angen gorffwys. Ni angen chill, ni angen amser gyda Duw a amser i feddwl am Dduw. Iawn, a mae hwnna mor bwysig. Pwy sy'n cofio? Pan mae Duw yn creu y byd, beth mae'n neud ar y 7fed dydd? Gorffwys. Os mae Duw angen gorffwys, chi'n meddwl ni angen gorffwys? Definitely. Ia, mae Duw yn gwybod beth sy'n dda i ni, a mae'n bwysig bod ni'n cofio hwnna, a mae'n bwysig bod ni'n rhoi amser i gorffwys a rhoi amser i feddwl am Duw. Achos trwy hwnna, ni'n mynd i fod yn tyfu yn well, tyfu'n fwy iach. Achos os ni'n cario ymlaen mynd non-stop, chi'n mynd i flino a bydd dim chance i wneud unrhyw beth. So mae'n bwysig cael stop, chill, a bydd hwnna'n helpu ni aros yn fwy iach, helpu ni i tyfu yn ein ffydd a cariad at Dduw hefyd. Iawn, da iawn chi'n wrando, gewch chi fi ni ystod lawr. Diolch bed. Ni'n mynd i ganu Emyn. Nawr i 3, 4, 6. Hwn yw y sanctaidd ddydd gorffwysodd Duw o'i waith. A ninnau yn awr dan wenau Duw o'r ffwyswn ar ein taith. Hwn yw'r molianus ddydd. Hynny yw, mae'r Emyn yma mynd yn fwy ac yn fwy mewn ffordd. Yr 3ydd pennill, hwn yw'r dedwydd dydd. Y 4ydd pennill, hwn yw'r brenhinol ddydd.
Mae hwn yn ddiwrnod i'w ddathlu, diwrnod i'w fwynhau. Ond yn ei sefyll i ganu, dyn gilydd. Gan i air o weddi efo'n gilydd, nhw'n ni weddio. O arglwydd ein Duw. I ni'n diolch i ti y bore yma, ein bod ni'n dod ata ti, a dy fod ti wedi trefnu ffordd i ni orffwys. Arglwydd, trwy aberth yr arglwydd Iesu Grist yn ein lle. Rwy ni yn gallu gorffwys o ein ymdrechion i achub ein hunain, gorffwys o'n pryderon ag ein euogrwydd, gorffwys yn o ti. Gorffwys yng ngwaith gorffenedig yr arglwydd Iesu Grist. Ac ie, dad, ni'n diolch i ti. Mae dyma yw y diwrnod wnes di orffwys. Diolch dy fod ti wedi gosod yr patrwm yna i ni o gael diwrnod i beidio a gweithio. Diwrnod i'w fwynhau yn dy gwmni di. Ac arglwydd ni'n gweddio y bore yma, yn yr oedfa hon, y bydd pob un ohono ni'n profi'r gorffwys yna. Arglwydd, beth bynnag yw ein sefyllfa ni ar hyn o bryd, beth bynnag rydyn ni'n ei wynebu. Byddwn ni'n gallu ymdawelu a gorffwys yn o ti. Arglwydd, i ni'n gofyn bore yma, bydde pob un ohono ni'n profi'r y llawnder yna sydd yn o ti. A bydde di yn symud yn ein plith ni nawr. Ac arglwydd yn ein gwneud ni'n gyfan, yn ein gwneud ni yn iach, maddau pob bai. Ac arglwydd, yn ein gwneud ni'n gyflawn os gwelid i fod yn dda. Dad, i ni'n gweddio dros y rheini sydd ar ei gwyliau. Rhai wedi mynd i ffwrdd, rhai ar wersylloedd gwahanol, a arglwydd ni'n gweddio dros nhw, lle bynnag mae aelodau'r eglwys a theulu'r eglwys bydd yn agos. Dad, gad i nhw, lle bynnag mae nhw brofi dy bresenoldeb di a dy orffwys di. Dad, ni'n meddwl am y rhai
sydd falle ddim ar ei gwyliau. Falle bod y rai yma, bore yma, ddim yn cael gwyliau ar hyn o bryd, ond yn teimlo bod nhw ei angen e. A ni'n meddwl am rai o'n plith ni sydd ddim yn gallu bod yma bore yma, a hynny oherwydd oherwydd trafferthion bywyd ac effeithiau'r cwymp. Da, drwy orffwys. Sgwelid i fod yn dda. Bydd yn agos at dy bobl di. Arglwydd i ni'n gweithio dros ein byd ni. Ac arglwydd, ni'n gwybod i lawer o bobl dyw'r sabodd ni. Neu'r sil, arglwydd, dyw ddim yn bwysig iddyn nhw. Maen nhw mor brysur, yn poeni. Dad, ni'n meddwl am rannu'r byd lle maen nhw frwydro, a bydd y brwydro na ddim yn stopio am ddiwrnod o'r wythnos, ond arglwydd, ni'n pledio dros ein gwlad a dros ein byd yn neud i ddod ar gorffwys yna sydd ei angen trwy yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, helpa ni felly. Helpa bob un ohono ni nawr. Arglwydd, fel ni wedi canu'n barod, tyrd, llefara, siarad â ni, a gweithio yn ein calonau ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni emyn arall. Rhif 351. Eto fi eisiau chi jyst feddwl wrth i ni ganu, a ni'n rhai o'r emynau yma'n siarad mor uchel am y sil. A efe dyna sydd ni'n gweld y diwrnod yma, di e'n ddiwrnod wir i edrych ymlaen iddo fe ac i'w fwynhau. Blinedig gan o fidio'r llawr, lliddedig a methedig bron, a ni wedi bod yn stryglo trwy'r wythnos. Mor gysurol ydyw gwawr, hyfrydol wawr, y saboth llon. Rhyw lewyrch trwy'r cymyled i, rhyw seibiant bach rhag llyd y don a golwg ar fynyddoedd cu ganan draw yw'r sabath llon. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganid yn gilydd. Thank you.
Shabbat Shalom. Dyna siw mae llawer o Iddewon yn cyfarch I gilydd bob wythnos wrth iddyn nhw nodi eu diwrnod arbennig nhw. Sadwrn maen nhw yn dathlu, maen nhw'n dweud Shabbat Shalom, Saboth heddychlon. Maen nhw'n dathlu yn nodi'r peth i'w gilydd. Nawr, ni'n aml yn cyfarch ein gilydd a rai dodi arbennig, yn dydyn ni, penblwydd hapus, neu Pasg hapus, neu Nadolig, llawen, a mi'n siŵr bod yna enghreifftiau eraill. Ond ni ddim yn gwneud a lot ar y Sul I ni. Sul hapus, neu Sul heddychlon. Y gwir yw fe ddylse y Sul fod yn uchafbwynt i'n wythnos ni fel Cristnogion. Fe ddylsai yr dydd yma, dydd cynta'r wythnos, y diwrnod a chododd Crist o'r bydd, fod yn ddiwrnod o lawenydd, o orffwys, yn ddiwrnod o fwynhad, yn ddiwrnod ni'n edrych ymlaen iddi. A'r tybed ydy hwnna'n wir. Fi'n cofio adeg, fi ddim yn dweud y pethau yma I ddangos fy hun, ond fi'n cofio yn blentyn ac yn fy arddegau, ond I ddim yn edrych mlaen i'r Sul. Gorfod codi o'r gwely yn gynt nag o'n I eisiau, dod, eistedd yn dawel am gyfnod o amser. Chymod be, pan ddes i'n Gristion, oedd hwnna newid. Allai ddweud yn ddidwyll o dim digon o siliau mewn wythnos. Ac eto, os fi'n onest, wrth i'r blynyddoedd mynd ymlaen, mae'n rwydd yn dydi gymryd y Sul yn ganiataol. A dyna fi eisiau ni feddwl am felly bore yma. Lle I chi arni? Siwr I chi'n gweld y Sul, y Saboth, y diwrnod yma o orffwys. Ydy e yn faich ac yn fwrdwn? Ydy e'n rhywbeth chi, os chi'n onest, jyst ddim yn meddwl am? Mae jyst yn rhan o, jyst yn ddiwrnod arall, fel y gweddill? Neu ydy e yn fendith I ni? Achos mae yna fendith aruthrol i'w gael I ni heddi. Nawr, cyn bod ni'n neidio I fewn i'r hanes yn iawn, fi eisiau ni ddechrau trwy ystyried pwrpas y Saboth. Okay? Mi eisiau ni gael hwnna'n glir yn ein meddwl cyn mynd ymlaen. Beth yw pwrpas y Saboth? Ac a dweud y gwir, mae yr darn ddarllenon ni yn rhoi'r ateb I ni. Beth yw pwrpas y Saboth? Wel, mae Iesu yn dweud yn adnod 27, y Saboth a wneithbwyd mwyn dyn. Okay? Y Saboth a wneithbwyd mwyn dyn. Felly'r peth cyntaf sy'n rhaid I ni sylweddoli cyn mynd dim pellach yw hyn. Mae'r Saboth yn rhodd. Mae'n rhywbeth ni angen. Mae'n rhywbeth sydd wedi ei greu ein mwyn ni. Okay? A fel dilledyn tailor-made, right, mae'n ffit perffaith ar ein cyfer ni. Felly beth yw e? Beth yw e? Wel, nawr ni ddim troi, ond wrth gwrs mae greiddiau neu sylfaenu y Saboth yn hanes y creu. Chi'n darllen Genesis 1, chi'n clywed am Dduw yn creu y byd, a mae y gwaith yma o greu yn mynd yn fwy ac yn fwy, a mae'n cyrraedd rhyw fath o uchafbwynt yn dydy, yn gyntaf I gyd gyda creu pobl. Byddwn ni yn dweud mae y ddynoliaeth yw uchafbwynt y greadigaeth. Mae Duw yn creu pobl ar ei lun a'i ddelw ef ei hun. I fod yn debyg iddo fe, I gael perthynas gyda fe. Ond, nid yna uchafbwynt yr hanes. Efe? Achos ni'n darllen ymlaen a ni'n clywed ar ôl creu'r greadigaeth, ar ôl creu'r ddynoliaeth, mae Duw yn gosod y seithfed dydd, y Saboth, yn ddiwrnod arbennig. Dyna'r uchafbwynt, yn dyfe?
uchafbwynt yr hanes, mae Duw yn gorffwys o'i waith, hynny yw, nid gorffwys achos bod e wedi blino, ond mae wedi gorffen ei waith, mae wedi treulio 6 diwrnod yn creu, a nawr mae'n cymryd diwrnod i dreulio gyda'i bobl. Na'r pwynt. Mae Duw yn gorffwys o'i waith mwyn treulio amser gyda'i bobl. Felly beth yw pwrpas y Saboth? Wel, ni'n gweld nawr o'r cychwyn, mae e yn yngwead, yn ffabric y greadigaeth. Mae yn ein gwead ni fel pobl yn y ffordd ni wedi cael ein creu. Mae'n y rhythm. Gweithio am 6 diwrnod, gorffwys am 1. A dyw gorffwys, wrth gwrs, ddim yn golygu gwneud dim byd, ddim just ymlacio a segira. Na be mae gorffwys yn golygu yw peidio gwneud yr hyn ni'n gwneud gweddill yr wythnos, peidio ein gwaith arferol ni a neilltuo, diogelu, amddiffyn, diwrnod ac amser gyda Duw a gyda'i bobl e. Mae'r rhythm yma'n bwysig. Mae'n rhan o'r ffordd mae Duw wedi ein creu am bwriadu ni fod i weithio, ond ni fod hefyd i orffwys. Ni angen reset wythnosol. Amser i gwrdd gyda Duw. Amser i gwrdd gyda ei bobl e. Amser i atgoffa'n hunan o bethau ni'n gwybod, a pethau ni wedi clywed o'r blaen, ond pethau ni'n anghofio yn ystod yr wythnos. Amser i ddod i ffwrdd o'r byd, i fod yn wahanol i'r byd. Amser i orffwys. Os allai ddefnyddio darlun, mi'n siŵr bod rai ohono ni yma'n hoffi cerddoriaeth clasurol. Okay? A mewn cerddoriaeth clasurol, mae rhythm yn bwysig. Hynny, mae angen i'r offerynnau i chwarae i nodau nhw a'i rhannau nhw a dilyn y rhythm. Ac un o'r pethau sy'n hanfodol yn y rhythm yma ac yn yr gerddoriaeth yma yw mae yna rai bariau yn y gerddoriaeth sef o ryw linell bach sy'n golygu rest. Stop. A mewn ffordd, mae rest yr un mor bwysig ar nodau, yn dydy? Ac os yw'r offerynnau ddim yn dilyn y cyfarwyddiadau, os maen nhw jyst yn cario ymlaen i chwarae heb y rest, heb y stops, wel, nid cerddoriaeth sy'n dychu mwyach, ond sŵn, mes, chaos. Mae Duw di gosod, mae di creu y Saboth mwyn dyn. Y Saboth a wneithbwyd mwyn dyn. Ac yna, pe bawn ni'n darllen mlaen trwy'r Hen Testament, mae'r Saboth yn cael arwyddocad pellach. Chi'n cofio yn hanes yr Exodus, mae'r bobl, genedl, maen nhw wedi bod yn gaeth weision yn yr Aifft, a mae Duw yn dod yn nhw allan o hynny. Maen nhw wedi bod mewn sefyllfa lle o'n nhw ddim yn cael gorffwys. Ond nhw'n slaves, ond nhw'n gweithio, ond wrth i Dduw ddod â nhw mas, ac wrth iddo ddod â nhw i'w gwlad ei hun, mae'n dweud wrthyn nhw, chi angen newid nawr. Chi angen cofio pwy ydych chi. Chi'n bobl special i fi. A felly mae'n atgoffa nhw ac yn gosod y peth yn y deg gorchymyn ac yn y gyfraith, mae'n dweud, cofiwch y Saboth. Cymerwch Saboth. Gorffwyswch ar y Saboth. Chi'n rydd. Mwynhewch eich ryddid. Chi'n special. Dangoswch bod chi'n wahanol. Chi'n bobl i fi nawr. Fi wedi'ch prynu chi, a y ffordd fi eisiau chi i ddangos hynny yw trwy cymryd diwrnod o'r wythnos gyda fi. Sdim angen i chi weithio fel o'ch chi yn yr Aifft. Sdim angen i chi boeni bob dydd am eich cnydau a'r holl beth yna. Na i ofalu amdano chi, na i ddarparu ar eich cyfer chi. Cofiwch y dydd Saboth. Felly, dyna yw bwriad, pwrpas sylfaenol
y sabodd. Mae'n dangos ein hangen ni am Dduw. Mae'n dangos ein hangen ni am y rhyddid a'r gorffwys sydd dim ond i'w gael ynddo fe. Nawr, just stopiwch am funud i feddwl am hynny. Mae Duw wedi trefnu'r calendar. Hynny wedi trefnu yr wythnos mwyn dangos i ni cymaint mae'n ein caru ni, cymaint mae eisiau treulio amser gyda ni. Mae wedi trefnu y dyddiau, hynny yw nid 6 diwrnod sydd mewn wythnos. Okay? Pan mae plant yn mynd i'r ysgol yn dysgu, di Llun, di Mawrth, di Merchar, di Iau, di Gwen, hynny yw, mae yna 7 yna. Mae wedi trefnu hynny mwyn i ni gael dianc o'r byd a cael blas o dragwyddoldeb. Meddyliwch am hynny. Beth yw'r anrheg gorau mae'n rwy'n di roi i chi? I ddangos cymaint maen nhw'n caru chi. Yn aml iawn, amser yw'r anrheg gorau, ynddo fe? Mae Duw wedi rhoi diwrnod yr wythnos i ni ganolbwyntio arno fe. Felly, na'r peth cyntaf, mae'n rhaid i ni ddeall, mae'r sabodd, pan ni'n meddwl am y sabodd, y diwrnod o orffwys, ni fod i feddwl, waw, mae hwn yn beth da, mae hwn yn beth hyfryd, mae hwn yn rodd, mae hwn yn rhywbeth wedi ei wneud a'i rhoi mwyn i fi ei fwynhau. So, na fe, na'r diwedd o fe. Wel, na. Beth yw'r broblem te? Yr ail beth fi eisiau ni tynnu'n sylw ni ati y bore yma yw peryglon y sabodd. Peryglon y sabodd. Fi'n credu fod yna 2 broblem sylfaenol. 2 broblem gwahanol mewn ffordd. Maen nhw'n opposites, maen nhw'n wrthgyferbyniol. Y broblem gyntaf ni'n gweld fan hyn yw ein tueddiad ni fel pobl i dorri'r sabodd. I anghofio am y patrwm y Duw wedi osod. I esgeiluso ein perthynas ni gyda Duw a gyda'i bobl. Mae'n y dueddiad yno ni i gweithio. Dibynnu ar ein ymdrechion ni, ein daioni ni, dibynnu ar ein gallu ni i ddarparu ar gyfer ni'n hunan. Mae'n y dueddiad yno ni i dorri'r sabodd. Mae rai yn gwneud hynny trwy orweithio, a mae rai yn gwneud hynny just trwy hunanoldeb pur. A na pam, hynny yw, mae'r hanes gyntaf yn adnod 24, ni'n clywed y Phariseiaid yn holi pam maent yn gwneud peth sy'n groes i'r gyfraith ar y sabodd. Dyna pam mae'r sôn yma am y gyfraith o gwbl. Okay? Achos yn y gyfraith, mae Duw wedi rhoi reolau. Pam? Mwyn sicrhau fod pobl yn cymryd sabodd. Sicrhau bod nhw'n cymryd amser. Sicrhau bod nhw'n rhoi amser hefyd i'w gweithio nhw ac i'w anifeiliad nhw. Okay? Mae fel petai wrth roi'r gyfraith bod Duw yn gwybod pa fath o bobl i ni. Bod ni'n bobl sydd angen weithiau cael ein gorfodi i gael gwyliau. Ein gorfodi i gael brec. Os oedd Duw jyst i gadael e lan i'r bobl, a gadael e lan i ni, byddwn ni'n esgiluso hynny. Chymod, mae chydig bach fel, mae rai teuluoedd, mae dyn nhw reol, dim ffonau symudol wrth y bwrdd bwyd. Right? Chi ddim yn cael eich ffôn symudol chi mas wrth y bwrdd bwyd. Pam? Efe reol i fod yn gas ac yn llym ac i sbwylio hwyl yw hynny? Wel na. Mae'n reol mwyn sicrhau bod y teulu wrth bita yn cael amser gyda'i gilydd. Neu chi'n clywed am rai cyple, maen nhw'n cael date night, ffurfiol, yn y calendar, bob wythnos, bythefnos, bob mis neu beth bynnag sy'n gweithio iddyn nhw. Pam? Nag yw hwnna'n unromantic? Na, nawn ni just cael amser dyn gilydd ffwrdd â hi, pryd bynnag ni. Wel, dwi ddim wastad yn digwydd ydy e. Mae rai cyple yn gwybod na, os nag i ni'n gosod dyddiad reoledd,
bydd ni'n ddim yn cael yr amser ni angen gyda'n gilydd. A felly dyna un pegwn, dyna un problem, falle bod hwnna'n swnio'n gyfarwydd i chi. Mae'n y berygl o esgeiluso y sabodd. Ond fel pobl, ni'n hoffi pegynnu, so mae'n y broblem arall, ar y pegwn arall. Mae rai pobl yn torri'r sabodd, a mae eraill mewn perygl o fynd yn ddeddfol. Yn ddeddfol. Dyna ni'n gweld yn yn yr ddwy hanes yma. Oedd dim lot fawr o fanylion yn y gyfraith am beth oedd yn cyfri fel gwaith. A felly, oedd rai o'r iddewon crefyddol a y phariseied fan hyn, ond nhw wedi mynd ati i bentyrru reolau. Ond nhw wedi dod lan gyda systemau. Ond nhw'n dweud, wel, mae hyn a hyn o gamau yn oce i'w cymryd ar y sabodd, ond dim mwy na hynny, neu chi'n torri'r sabodd. A dyna sydd yn ni, fel fi'n gweud, fan hyn. Gyntaf i gyd, mae yna wrthwynebiad i tynnu tywysennau. Okay? Un sabodd, adnod 23, roedd yn mynd trwy'r Caerdydd, dechreuodd ei ddisgyblion dynnu'r tywysennau wrth fynd. Right? Maen nhw'n cerdded trwy cae, maen nhw'n tynnu chydig o'r tywysennau sydd yn tyfu. Oedd hawl i'w wneud hynny, right? Ond nhw ddim yn dwyn. Right? Mae hawl dych chi'n wneud hynny wrth fynd trwy cae rhywun arall. Chi'n cael cymryd rwbio fe'n eich dwylo, bita y bwyd i'ch hunan. Ond mae'r phariseied yn gweud, mae hwnna yr un peth a cyneuafu. Mae yna'r un peth a ffarmwr yn tynnu'r holl cynheuaf i fewn o'r cae. Yna, yr ail enghraifft yn yr ail hanes, yr gwrthwynebiad yma i iachau. Adnod 2 o benod 3, roedd e'n rhai llygad arno i weld a fyddai'n iachau'r dyn ar y sabodd mwyn cael cyhuddiad i'w ddwyn yn ei erbyn. Hynny yw, bydd y well dyn nhw tasa Iesu di aros tan y diwrnod nesaf. Mwyn iachau'r dyn trienus yma o'i afiechyd. Maen nhw wedi mynd yn ddeddfol, chi'n gweld, yna'r broblem. Maen nhw wedi mynd mor fanwl a llythrenol. Maen nhw wedi colli golwg o bwrpas ac ystyr y sabodd. Nawr, mewn ffordd, gallai Iesu di delio gyda'r sefyllfa yma yn eitha syml yn gallai fe. Gallai fe di pwyntio mas, wel, come on, dyw tynnu tywysennau ddim yr un peth a cyneuafu. A gallai fe wedyn, efo'r iachau, wedi dweud, wel, nid hynny yw Duw sydd yn iachau. Ac os yw Duw yn dewis iachau'r dyn yma ar y sabodd, wel, mae lan iddo fe, yn dydy. Ond nid yna mae Iesu'n gwneud y fe. Unwaith eto, mae'n defnyddio'r sefyllfaoedd yma fel cyfle i ddangos rhywbeth. I ddatguddio rhywbeth ohono fe ei hun. A pam fod e wedi dod, ac mwyn pwyntio'r bobl yma nôl i wir ystyr a bwriad y sabodd. Felly, yn yr achos gyntaf, ni'n clywed Iesu'n gweud, adnod 25. Ond nid ydych chi erioed wedi darllen beth wnaeth Dafydd pan oedd mewn angen ac eisiau bwyd arnoedd a rhai oedd gydag ef. Sut yr aeth i mewn i dydd Dduw yn amser Abiathar yr archoffeiriad a bwyta'r torthau cysegredig nad yw'n gyfreithlon i neb ei bwyta ond yr offeiriad. Ac fe roddodd hefyd i'r rhai oedd gydag ef. Nawr, yn yr hanes yna, ar y pryd, mae Dafydd yn cael ei erlyd gan Saul. Mae wedi gorfod ffoi am ei fywyd e. Doedd dim bwyd ganddo fe, dim bwyd gan ei filwyr. Maen nhw'n llwgu, a felly maen nhw'n gofyn i fwyta y bara cysegredig. Right? Bara oedd fel arfer, dim ond ar gyfer yr offeiriad. A mae Iesu'n gweud, oedd be nath Dafydd, fel y Meseia fyna, fel arweinydd ei bobl, be nath Dafydd fyna yn iawn. Pam? Wel, achos oedd e'n gwneud rhywbeth oedd yn angenrheidiol. Hynny yw, nid dyna oedd y norm, efallai, ond ar y pryd, dyna oedd ei angen.
Mae Iesu'n dweud, chi wedi colli golwg yn do. Y saboth a wneithbwyd mwyn dyn, neu dyn mwyn y saboth. Hynny yw, beth yw'r peth pwysica, y saboth neu person? Wel, person. A felly, os yw rhywun yn llwgu, os oes dim dewis dyn nhw ar y pryd, ond cymryd rhywbeth bydden nhw falle ddim fel arfer yn gwneud, mae hynny'n iawn. Ac gweld y peth yw, mae Iesu'n datguddio fan hyn yn dydy mwy o pwy yw e. Mae'n dweud, fi yw mab y dyn. Mewn ffordd, fi yw mab Dafydd, fi yw yr hyn of adda i fod, fi yw y Meseia, a felly, peidiwch cwestiynu fi ag awdurdod. A fi yn darparu ar gyfer fy mhobl. A mewn ffordd, mae rhywbeth tebyg yn digwydd yn does yn yr hanes nesaf gyda'r iachad. Mae Iesu'n gofyn iddyn nhw ystyried adnod 4. A yw'n gyfreithlon gwneud da ar y saboth yn tei gwneud drwg. Achub bywyd yn tei lladd. Hynny mae Iesu fel bod yn cael nhw i fynd nôl ac i ystyried. Beth y'n ni'n gwneud fan hyn? Beth y'n ni'n trial amddiffyn fan hyn? Y saboth. Beth yw pwynt y saboth? Wel, dod â gorffwys. Dod â llawnder. Dod â iechyd a daioni. Beth oedd y dyn yma ei angen? Oedd angen bod yn gyflawn unwaith eto. Mae Iesu'n dangos, fi yw mab y dyn, a fi wedi dod i gyflawni'r saboth. Nid i dorri'r saboth, fi wedi dod i roi gorffwys go iawn. A felly mae'n iachau y dyn yma. A mae rhywbeth trawiadol fan hyn, ond does. Yn credu mae'n arwyddocaol. Siw mae'r hanes yma'n gorffen yn dydy. Ni'n clywed fod yr bobl yma yn gwylio Iesu'n ofalus. Maen nhw eisiau gwybod be mae'n mynd i wneud. Ydy mae'n mynd i torri'r saboth yn ei tîb nhw, fel bod nhw cyhuddiad yn ei erbyn mwyn ei ladd e. Mae Iesu'n gwybod hynny yn dydy. Mae'n gwybod fod y pethau mae'n dweud, y ffordd mae'n herio nhw, y ffordd mae'n cywiro nhw, mae'n gwybod. Mae'n gwybod bod nhw'n mynd i gysau hynny. A chondemnio hynny, mae'n gwybod fod e'n peryglu ei fywyd wrth wneud a dweud y pethau yma. Ond adnod 5. Edrychodd o gwmpas arnynt mewn dicter, yn drist oherwydd ei hystafnigrwydd, dwedodd wrth y dyn estyn dy law. Estynodd yntai hi a gwnaed ei law yn iach. A fe aeth y Pharisëd allan ar ei hunion a chynllwyn ar Herodianiad yn ei erbyn sut i'w ladd. Pwy sy'n torri'r saboth fan hyn? Go iawn. Fe'r un sy'n gwneud daioni, ac yn iachau, ac yn gwneud yn gyflawn, ac yn rhoi gorffwys? Neu fe'r rai sy'n mynd mas i gynllunio i farwolaeth e? Mae yn bwysig yn dydy, mae'n arwyddocaol. Mae Iesu'n gwybod beth sy'n mynd i ddilyn o hyn. Ond mae'n derbyn e. Mae'n barod i wynebu e. A dyma wrth gwrs nath e gostio Iesu mwyn ein gwneud ni yn gyfan. Dyma nath e gostio Iesu mwyn rhoi gorffwys i ni. Chi'n cofio mae'r arglwydd Iesu mae'n cael i ladd ar y groes. Ac ar y saboth lle mae e, mae yn y bedd. Mae'n gorffwys. Mae'n gorffwys. Mae yn y bedd wedi talu pris ein pechod ni. Yn talu pris y ffaith bod ni wedi torri'r saboth. A ddim wedi gorffwys. A ddim wedi ceisio Duw fel y dylsyn ni. Mae'n gorwedd yn y bedd dros ein hunan gyfiawnder ni hefyd, a'n balchder ni, a y ffordd ni wedi treol achub ein hun trwy ddeddfoldeb. Ond ni gyd yn cael ein condemnio gan y geiriau hyn, ond ni gyd wedi pegynnu rywsut yn ein bywyd ni. Ni gyd naill ai ddim wedi gorffwys yn niw fel y dylsyn ni.
achos ein pechod ni. Neu, ni ddim di gorffwys yn niw fel y dylswn ni oherwydd bod ni'n gorffwys yn ni'n hunan. Mae Crist wedi dod mwyn rhoi'r gwir orffwys i ni. Nawr, lle mae hynny'n ein gadael ni te? Wel, y pwynt ola. Parhad y sabodd. Wel, ar ôl ystyried be ni wedi gweld mor belled, lle mae hwnna'n gadael ni nawr, y bore yma? So ddylsyn ni fod yn treulio diwrnod o'r wythnos. Wel, mae'n iawn dweud, mae hwn yn bwnc lle mae yna wahaniaethau barn. Mae eisiau ni fod yn ofalus o'n gilydd. Mae yna elfen o gydwybod yn dod i fewn fan hyn. Achos fel byddwch chi'n disgwyl, mae Iesu gyda'r sabodd, fel gyda ymprydio, mae wedi newid pethau. A mae wedi ehangu ein dealltwriaeth ni. Chi'n gweld, mae yna newid wedi digwydd. Chi'n methu osgoi hynny. Chi'n darllen ymlaen trwy'r Efengylau, ymlaen wedyn i fewn i lyfr yr actau a'r llythyron, a mae'n glir. Mae yna newid wedi digwydd. A diwrnod nawr i ni fel Cristnogion, fel rai sydd am ffydd ni yng Nghrist, y diwrnod ni'n neilltuo yw nid y Sadwrn, y Saboth Iddewig, ond y Sul. Y diwrnod rydyn ni fod i osod ar wahân ar gyfer addoliad a gorffwys yw y Sul, dydd yr arglwydd. Y diwrnod wnaeth Crist godi o'r bedd mwyn dangos bod e wedi ennill bywyd newydd i ni. Okay? Os chi'n Gristion bore yma, chi'n rydd. Chi'n rydd nid o'r aifft, ond o bechod. Chi'n rydd nid o gaethiwed i pharo, ond caethiwed i bechod. A felly gallwch chi ddadle, a mae'n wir i ddweud, bod ni nawr mewn cyfnod newydd, cyfnod o ryddid. Does dim angen i ni fod mor ddeddfol ag oedd y Phariseiaid. Does dim angen i ni hollti blew am bethau. A chymod be, mae Cristnogion wedi gwneud hynny, os ni'n onest. Mae'n y gwmpo mas di digwydd rhwng, ydw i'n cael gwneud hyn, neu faint o hyn sydd yn iawn i wneud. Mae yna degen y gorffennol lle oedd Cristion oedd chwarae gêm o gardi ar y Sul. A falle bod chi wedi dod i pwynt lle chi'n teimlo, wel, na, fi ddim eisiau gwneud hynny. Mae hynny'n iawn, ond condemnio rhywun arall am wneud. Na. Na, mae Iesu eisiau, os mae dyna lle chi wedi cwmpo, mor ddeddfol, mor gaeth fel petai, mae Iesu'n dweud, na cofiwch y saboth am wneithbwyd mwyn dyn. Os ych chi wedi mynd os yw'r saboth di troi'n faich i chi, ac yn forn i chi, mae yna rhywbeth o'i le. Ond ydy hynny'n golygu bod ni'n gallu gwneud unrhyw beth ni moyn? Wel na, sa'n credu. Wel i lawer ohoni, falle bod ni wedi mynd i'r pegwn arall, fi'n sicr yn cynnwys fy hun fan hyn. Ydyn ni wedi mynd yn rhy llac? Ydyn ni wedi caniatáu i bethau i cripio i fewn, sydd ddim falle'n anghywir mewn ffordd, ond sydd yn tynnu'n ffocws ni o'r pethau gorau? Ni mor ffodus yn y wlad yma, yn dyn ni, mae gennym ni ddydd Sul, ond mae hefyd gyda ni ddydd Sadwrn. I wneud yr holl stwff yna, sdim amser dyn ni'n wneud o ddydd Llun i ddydd Gwener, ydyn ni'n euog o peidio gwarchod a thrysori y Sul fel y dylswn ni. Ydy'r saboth yn parhau i'r Cristion? Wel ydy. Hynny yw, mae mab y dyn yn arglwydd ar y saboth. Mae'n rhan o'n gwead ni. Mae'n rhan o'r rhythm y Duw wedi gosod i ni. Ac ni'n gweld yn y gyfraith, mae'n rhan o'i gymeriadau a'i ddymuniadau ar gyfer ei bobl. Mae Crist wedi ennill ryddid i ni o ofynion y gyfraith. Ond yn aml iawn, be mae hynny'n golygu yw bod ni fod hyd yn oed yn fwy gofalus. Yn dyfa, achos nid jyst yr allanol sy'n bwysig, ond y mewnol beth sydd yn y galon.
fi'n deall, mae rai pobl gorfod gweithio ar y sul. Fi'n un ohonyn nhw, mewn ffordd. Ond doedd, yn yr Hen Testament, oedd yr offeiriaid oedd yn gwasanaethu ar y Saboth, ond nhw ddim yn torri'r Saboth, na, achos mae gwaith a gorffwys yn wahanol mewn gwahanol cyd-destynau. Heddi, mae yna rai swyddi lle falle sdim dewis da chi, ond gweithio rhywfaint ar y sul. Bydde hynny wedi bod yn wir am rai o'r Cristnogion cynnar hefyd, wrth gwrs. Bydde rai ohonyn nhw dal yn gaethweision i feistri dynol, a felly, bydde dim rhyddid gyda nhw i wneud fel o'n nhw eisiau o ran addoliad ar y sul. Ond beth yw'n dymuniad ni? Pan chi'n trial am swydd, pan chi'n meddwl am yrfa, ydy hwnna'n ystyriaeth? Ac os ni'n onest, i rai ohono ni, ydyn ni gorfod gweithio wir? Neu ydy e'n fater o ddewis oherwydd y ffordd ni'n treulio gweddill ein wythnos? Mae'n y beryglon dal i'n gwynebu ni. Okay? Mae rai yn pegynnu un ochr, mae rai yn pegynnu i'r ochr arall. Crist sydd yn dod ar ateb i ni. Felly, lle mae gorffen? Wel, mae rai pobl, maen nhw'n dweud yn dyn nhw, cyn bod chi'n dweud rhywbeth, mae'n beth da i holi 3 cwestiwn. Is it true, is it necessary, is it kind? Falle chi wedi clywed hynny o'r blaen? Cyn bod chi'n dweud rhywbeth wrth rhywun, fi'n mynd i fod yn onest wrth y person yma nawr, is it true, is it necessary, is it kind? Fi'n meddwl falle bydde fe'n help i ni holi'r un peth am y sul. Pan ni'n pwyso y mesur, ydy hwn yn iawn i fi? Ydy hwn ddim yn iawn? Dylsyn ni wneud hyn? Dylsyn ni ddim wneud hyn? Gofyn, wel, gyntaf i gyd, ydy e'n gogoneddu Duw? Y cwestiwn pwysica, ynddo fe? Mae hwnna'n gwestiwn i bob dydd, wrth gwrs, ond efe dyma y ffordd gorau i ogoneddu Duw? Os dyna yw pwrpas y Saboth, bod gyda'r arglwydd, bod gyda'i bobl. Felly ydy hyn yn rhywbeth sy'n dod â gogoniant i Dduw ac yn plesio Duw? Ail gwestiwn, oes angen gwneud e? Oes angen gwneud e? Fe welon ni yn yr hanes cyntaf yna am yr tywysennau a Dafydd yn cymryd bara. Bydde fe ddim falle fel arfer yn gwneud, ond mae'n gwneud e achos oedd angen. Felly, os wir angen i fi wneud hwn heddi, neu ydw i'n gallu wneud e fori, neu a fyddwn ni wedi gallu gwneud e ddoe, enghraifft. Ydw i angen, wir angen gwneud hyn. Ac yn andrydydd, ydy e'n dda? Ydy e'n beth da? A yw'n gyfreithlon gwneud da ar y Saboth yn te gwneud drwg? Achub bywyd yn te lladd? Ydy gwneud y peth hwn yn rhywbeth da? Ydy e'n llesol i fi? Ydy e'n llesol i eraill? Felly, mae pob math o bethau gallwn ni wneud am weddill y dydd yn does? Hot tub, pêl-droed, garddio, coginio, mynd am dro, siopa, marcio, llenwi rhyw ffurflenni, cais am rhywbeth, allai fynd ymlaen. Ydy e'n gogoneddu Duw? Os angen gwneud hwn heddi? Ydy e'n dda? I'r gogoniant i Dduw. Amen. Amen. Gan i arbyr o weddi. Arglwydd, i ni'n dod at y ti ac yn cydnabod bod ni wedi trafod a meddwl am bwnc mawr y bore yma, lle mae yna wahaniaethau barn efallai, lle mae yna fesur o gydwybod personol ger dy fron di yn dod i fewn. Dad, ni'n gwybod fod yna beryglon a mae yna dadleuon gwahanol
Arglwydd, ni'n gofyn felly am dy help di. Ni'n diolch i ti am y sil a bod ti wedi roi'r diwrnod yma i ni. Ac hynny am dy fod ti'n ein caru ni. Ni'n gofyn ei di'n gwarchod ni rhag unrhyw duedd i torri'r saboth ar y naill llaw, neu arglwydd i fynd yn ddeddfol ac yn gaeth ac yn sych ac yn galed ar yr ochr arall. Arglwydd, helpa ni. Helpa ni wrth bwyso a mesur. Helpa ni wneud yr hyn sy'n dy bleso di. Ac arglwydd, helpa ni dy flaenoriaethu di a dy bethau di. Arglwydd, helpa ni wneud yr hyn sydd ei angen, ond yr hyn sydd yn dda. Mwyn dy enw di. Amen. Amen. Ni'n mynd i orffen trwy ganu o Cwmpawd 2, rhif 136. Mae'r gan yma, mae gallu bod falle bach yn sentimentalaidd, mae'n berygl o hynny. Ond y reswm wedi dewis yw jyst mwyn atgoffa ni o beth sydd ar gael i ni heddi. Beth yw'r fendith sydd yn cael ei gynnig i ni. Cael bod yn dy gwmni. Cael eistedd i lawr a phrofi dy gariad o'n cwmpas yn awr. Am pen ar dy ddwyfron heb gynnwr na phoen, pob eiliad yn werthfawr yng nghwmni'r oen. Caf oedi yn dy gwmni, heb rithro i ffwrdd. Coleddu pob eiliad, bob tro rhywun yn cwrdd. Fy neheuad i fy nhad yw bod gyda thi. Fy neheuad i fy nhad yw bod gyda thi. Nawn ni sefyll i ganu. Diolch, Steve.
Nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.